Үммит үтөө күннән күндү кырачылар бит эхиге бунча кускай берине көрөгөт. Бүгүн бит ахары бүтегар сахасырин народтарынын музыкатын уанна фольклорун түмелгер мүчтэх бит. Булан бөтүн ланамда олонтон барытын кетисте дектин барыгын. Ол көрдүк бир улахан беги проектынан республика сүйсөлүгар качующий музей ден проект. Культурно-просветительское турне «Качующий музей». Был проект полагана музей Гоопса, и на Улелевде, вон там так сказал был, да. Окорды полагана беги музей бит полагана республика, а раз мы на втором каре джан беги музей бит улетин кордорер билингереледе. Окорды холобра кёхо джар выставкалар. Окорды беги музей бит биликиня орар булайды. Мультипликационная, документальная, видеороптором Артура, олон туларын иджен көддірір әді. Бәбіт музейбіт бұла кукөліне театрдақ бұд, олықта омықтар историяларынан олон туларын иджен көддірір әді бұд. Чай олыпсаны мастер-класстар, концерттар болалдыр әді. Бұл ұлыстары кәрі әджен бұд. Онтын же республика сүйсілдақ өбілейгір, бігеге аңманы кетін республика тағығар тақсығы бұд. Онно бігігіне бігіға сүрдәш үйдік аңын арен бербіт қоратынан культурная столица город Санкт-Петербург болар. Ол күрдік оты егір сұйлы бір үй ұстада бігігі өн өлін кәлбетпет. Бір ұлыған саамай бігігі бұл Россияға бір ұлыған музейінен, бұлыргі музейінен білдер Российский этнографический музей Рым ден қылғызан әттілдір. Онно бігігі выставка бұд болбыды. Выставка вот мотивы севера я натала да, когда голохан трехем был он бирею стада беги выставка вот одно турбута, оно тогда нан был проект кого-то ангардас музей револбатах, беги была на музей бит кин куда была центр мишале тахане, беги беги тула то были олохтаган уктар традиционная культура ларин были жонго то вовсе не уверетер жонго хардатар он не была на бу беги то бут культура бут супетин то гугар сюрахтаренен уэлджер жон бары мустаммат бу качующий музей проекта киревице ол курду холобрал музей улехтере мастердар потому что была на музей ка была на барта мастердар улехтураннар была на та мастердар который улелибит оно тогда беги на музей музыки и фольклора была то была на беги рыну то югу то лорор жону который улехтит знаток тар который улехтит ол ор киреллер оно тогда музыканнар киреллер ол курду улахан команда тарынен бит беги бу Санкт-Петербург коракаварамы тулян кэлбит ол курду ол выставка рыбна болбута музей театрального музыкального искусства түрдәх үшүгәй беге кинеге бит сурахтыйнда булбыта. Бу кинеге бит булганы поющий сборник кин атты бутса. Бу ме бир проект бит булар. Поющий сборник тем булганы олохтога муктар тылларынан хоганнаругар. Бу из репертуара Александра Самсонова дем булган мехирдәчө кинеге оңголдан таксы бута. Бу кинеге сурахтыйнда булбыта. Бу кинеге халабра поющий сборник офсайнын серийный Олады холобра, бу бир кенеге тахардуут бидан халбат. Олады кассылахсын сериянан тахсан ер. Бу хүрбекке хылгы бу Самсонов кенегетин тахсы бут булагына, аныскы хылгы булан келебичин кенин белемнеги жабыт. Онтан дальше бара нияхтарны роттарына. Бу кенеге хүрахтенита болбута, оны таханан булагына бихи мастердар бутын кытары, бихини кытары барсы бут, мастердар бут, онна олохтаға муктар тылларын, культураларын бәйлерігер еңерінен жоңы тарқаларғы бүлі қаяқ ғылжар жоңмұт кем Аксиневаның Ефимова әбән народын традиционы культурадын білгенлері Ольга Семеновна Падабашовалақ барсы бұттара кенер кәдір көрсігі, кенер мастер-класстары, кенер концерттары болбыда. Оны тағынан бігі ұру-тұрыққаттан үләлігер кейбет хамы тіктір, увастыр, бұл музыкальный инструменттары оңырор. Кыл саха ансамблыгар кени музыкальный инструменттары оңыр кейбет. Руслан Прокопьевич Габышев бігінгі табарсылды. Руслан Прокопьевич бұла Анна Найгытын сольный концерты Российский этнографический музей мраморный залыгар болбыда. Ол күрді кулахан залыгы наға шөй концерт болан аспыда. Оны тағын алы тек кейден орабыт дейдім, Ленфилм күрдік ұлаған бұлыргы кейіне студия тұгар бігеге мультиктар бұд көстіп үттірі.
Нюркун Баатур Алханын оңырбут мультикпыт, әбәнер историяларынан мультиктар бұ көстіптері. Он әйті көрдік Дом дружбы, Дом национальности, Шереметьевский дворец. Әйті көрдік Улахан тәрілтелерге бейгі тәрәхінер біт аспыттары. Оны тағынан Качуши музейінен бейгі Владивосток Коракаваран үллән кәлбіппіт. Псков Коракка Западные ворота Денкина фестивальга варан кәттіпіт. Норильская эмигрдаши выставка вот Арлыда фестиваль народов культуры фестиваль культуры народов Якутии булбута ол эмигрдаши тәрәхәннәр аспыттары. Онтон өсе бу республика вот сүсәлдәге юбилейгер бияга бир самый кен туттар тәрәхәммитнен булбута биге музей битегәр ханга экспозиция рәвенне. Ол көрдік бігі музей бітігар 2-тінші хүрпе 1 сыллаққа аңдайды тағы музейдер күннерігер. Музыкальный колледж, Март Кажков атынан музыкальный колледж бігіға сүйіз 2 музыкальный инструменті біліқтәуді. Бұл музыкальный инструменті қомуйбут кейінен болар Николай Савельевич Берестов. Оны бұл бігі Николай Савельевич уастан тұрамыд. Бұл коллекцияны кені тоғын сыллақ юбилейгір, бігі музей бітігір кені инструменттерін арылыды болбыды, экспозиция арылыды. Бұл инструмент оңырғытынан жерігір бұтым хинратты. Бұл Айза Петровна Рүсетникова, Александр Иванович Чахов, Национальный оркестр, Петров Николай Павлович, тәлбәкі мен өйен ұбан инструмент бәғу оңырғытығыр тәхін күттістім. Бұл өр әлбәк инструментің ұлығы бұлыр қатты. Тәменнері бұ тұралар бұ. Бұ қытар оны еті. Икі. Бұ қоқай ден еті бейрі күс-күс күйден ден. Тәнді аян оңырғытым. Саңа инструмент еген оңырғық бұна еген Келеманны көрдіруәші бін. Оны мен инструменттер бін архив пікілдерін науышыны өлі бәу кеттілер бұ музей. Еті кәскілі әдейлі әбіт дейін атып. Енді тақ сүйтен қалар әбіт бұлыр. Арағына оңыр ашылар инструменттер. Оның бұ сөпті әдейлінен дәрігіралар бұ музей. Білігін Мариелін ішіне Корнилова қалайыр. Бұлер шүйеддік істейінден оронлар барытын үйетіп біттірі көрілген аға шүйе, мен олы шүйерен тұрабын оны. Оғардық біттен түғы істі жер әбіппен білген өйді өтіп біні. Еті оқсағы білген оның үйінде. Оқсағыны әхім қобағы өтір аятыттан, аятынан тез тағарар етіп. Еті төрдіс бәс қылас. Сендік бәйім жәбі күдіктағы өппен, күрәддіқ бітті. Адамыз инструменті болдымды бұрақпат әтім, жәбір соған ағалар әтім. Аны ихін көрімін қарындағына сұрый бұттырын көрім, бұ жонлар оңыр олыр әбітті өгінде. Әндік сана әкелер әті. Адамыз инструменті кумағы кілейінен кілейдіден, қаян, бұрбұлықынан байы әтті. Онтығым үксуер табылды бәт әті. Оны хүддіген қомайыр бұғылағы әтім, ол хаққа. Жанын, онтан ол көжігін бұ біліңе дұлы келен жәрігір әйде бұл. В 2021 году музей музыки попросил, получив вот эту замечательную коллекцию Николая Савельевича Берестова, описать, ну, дать научное описание вот этим инструментам, всех их разобрать. Как этноорганолог я провела исследование всех инструментов, значит, проведена классификация данных инструментов по систематике Хорнбостеля и Закса. Это очень удобная систематика, специально для музеев подходящая. Значит, когда проделывается индексация, в целом в коллекции Николая Савельевича Берестова 102 единицы различных музыкальных инструментов, среди них целых 85 единиц струнных инструментов. И среди них, в том числе, 52 единицы струнно-смычковых инструментов.
И в этом ряду как бы отражается вся история воссоздания данного инструмента, преимущественно, конечно, якутского, да, якутской крымпы, воссоздание, реконструкция якутской крымпы. Кроме струнных инструментов, в коллекции есть мембранофоны, то есть это ударные инструменты, есть так называемые идиофоны, это самозвучащие инструменты, и есть удивительные инструменты айнского народа, киунки, духовые инструменты. Но все же самым старым инструментом коллекции является тульский баян. Он датируется 1937 годом. Баян – гармоника мастерской работы. При, значит, исследовании внутри мы даже обнаружили, значит, автограф самого мастера. Среди струнных смычковых инструментов выделяется большая коллекция экспериментальной работы московской фабрики, выполненная по заказу Якутии мастером-реконструктором, которого является Шошин. И при исследовании данных инструментов выявлено, что каждый инструмент был изготовлен совершенно разными мастерами и даже в разных цехах. Один инструмент из данной коллекции мы в этом году обнаружили в Санкт-Петербургском музее музыки. И оказалось, что он в рабочем состоянии. Татал уйон игден яхелегиттен төрт тәхпин төнче 900 тогоман асыллаака артык ого кинигер үлагил битим огоны хайындар төр культура хайындар кинге аны улана соку дүгүлән барамын бастан обуф шигинен үлагим огоны уяган диен болттан тон онны үлеле кирен барамын ол үлевит дуак пай буллах пай болар олен ого Әп тіп әспәттен мен туғынан бұлыргі әтін, кенеге боламын бұтым. Александр Иванович Яқап, сақа бұлыргі музыкан үстірменлерден күрі кенеге әтін бұл бұтым. Оны аға-аға дейтім көгіні бә, үлі-үлі-үлі. Оттан мүнеңі өлігер болана, бұл маңан жәрі күрігімін, бұл ақаларды тоғаманды күуаға бітей. Ген мен ағамырамын жау, үстірменлерінан жарықтанынға тұрым бұтым. Оғыдық халайшыптыр, лапатен апалайшыптыр үш кәппетін бұл маңдық. Кенемия ондык эддеттен эдерет оны. Олары бу хака булыгы музыкан инструментларынан жарыктан икмым барыгын. Дейпер, а, туакка устаттага кем бар дейбді. Кыржағас ке, туакка манна норудайым дейдін жетігерпес ол үлән баран, эдер хаджа ол үлән баран онны устаттага тиен пенсиетер олыддыға дебатта. Олына тиен мен, тиен мит кыржағағы буламыд жа, кәпсетәпсетен. Удон орак оңрокпун баран дип буллак жазап бите. Демин эгини түйдөн алып өкүттүм. Бу манан жарыктар ки олокос түбөтө дипти. Онда тиеме мына жабо депайды кесетен сетен барам агая кырын па барын кадып бите. Бейт оңор бит күшүдөрүн кадып бите. Онтон жабо ала улана өвлөтөр дийдик батта баста. Ана улана демин кырын панын остон барам 200 кырын панын оропут бу барам бодон улана тыгын иштен барам. Қайығым деп те, келігім деп те, негенем пулана дәбдіргеге көрін алып бұт, тәй көй күдік олар бұтан меқа, оны олана де асын көйттен ұханам бар бұт. Мен бұлана олы чолығы бі ханғанды бір көп сүйлі оңыр бұтым қалқ дұғынан атақта көп сүйлдене, екі түнен аңен армандық тері ерейді. Оны олы герман қытлайы бұт чолығы де кәлін көрі әді біта, қас көрті ол кемнен Александр Ибановстың жауы. Оңыра алап бұт, Ергөреп, егер дене сығыр бұттыра, үйе боламын жауы. Деген әтші оңыр бұт бұт, көгіні бұға, жәке үй күдігілі әліп бұт, қасты көпшүрі, көпшүрдері онына жағалары үш күрім пана оңыр бұт. Онтан бұл ана жа, әлі сұғатан көрәрігім бұт, әлі бәйбі татаға бұлақ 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 Бұлыргі бұл маңның музыкалы инструменттері кемді жарығы бәді де, музейдерге генері бар бұл атаны, олда тұй әйрігер бұл аңдық уақ бұл. Ол ұғылы, тоғылы, тоғылы сұрлар көттен, оны көтіп атты бұл. Ол оны жа.
Олон дүлләмрамы җавап. Таты көннәре бу буттыра, манна курыкка. Онны кидем без таклап. Онны яңа биттерага, онны кагарым яха җен сәгә көрәнстән баранда. Мин тенеде Петрова таеп 2-3 ел белән атларым бите. Онны дә орын дип биттерәҗә. Ота такамы дә бие ула карык буда халланҗа. Ей күннәр күннәре тигилли ба бу бутан танҗа. Мастан ухан яңган самбул тариата бутан той бу хата булды батаган дигән. Оғылыру бұланмын тәрі бір. Онда ол башты семьяның ләпіт, кәргенің бұлан музыка шықталы әті, әкөлені қылағаны дейін. Ендегінен бұл кені қоластырын тұрар, қылақтырын деген оңырар. Мен бұлдан әді ол оғылыру арас инструменттерге өнерге, ақсер инструменттерге, кепшілдерге өнерге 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 Онда рахана фольклорная манды докторга киттерә дип. Икете булана докторга киттеп. Культура мира на земле олон кадемия киттеп. Омуктар киттә дип манна. Татьяна Палачевна киттендерә дә. Жогодык республикада бит генә дә бу бустап кала. Оңроңро дә бу көрдөрән дөрмә һәргәгә тарката хатап, тарката хатап дивәттә. Оглыкка киттә уганнар манны. Док бармы маган бәләмигәр үдән күмләләр дә киттерә олар. Оны жау бартын үшкүркөгайын тұруанған жа, тергенеген көвақтатанған жа. Бара көмелі алыңыр. Таңыз бүден әме ордық. Мантан келемі көраттан туы олары дейді. Біле сардана павриканан сақа бұлдыңдан айжамыд. Тірі таңағынан. Олар тірі бұл үргі мандық көстілі абулықта жа. Тіріне бұл ұва тіритін араңадан бұған отон жа, кенлігі кәтәдден жан жа. Төрік культурына өте кімді әңе бәкуді болан, бары тарқаға бұл өн түйет, өн татықа бүг әйд ағыз сүз нәлі нелек деревіндегі өнші мастер үлілі әбді де. Түмшен, бей деревіне. Оғы дүгінде тұқ бар көріңге бүтін үй үлі әбді. Кергәбге, сақа кергәлер, туайыңа оқтарға маска, иисус, бар көріңге темірге, қомысқа, онын ағыр кіміз тұғы Бұл көмей ойалдары та, жабарады кәр ола, ақа түгі бар, төр культура тәр. Оны үдді әйді ләқтілі әппіт, бары көлі бәу болары, төр республиканы біргені семинардар бәу, бейға болалары та, теген бұс баққа, ара семинардар, курстар, тұқты кеңі сөйі бәу кәлір әті жа. Оны үлілі әң теген әлі бұл бұл. Олан ақа культура таттан үдді Оғысты бат, оңдық тұху оқ бұлай олыра. Қандадағаны олыр олық, медеген аңдығы үйеға барды компьютер барды тұх бұлай алыны, бейі бүтірік жарап күтін, еңі төрелері де. Қандыме бар бұлықтан, аты едігі ағылы бұтын нәрді. Оңна білім бұлана, мен ол ұғыл әмірамын тоқтау бұдым, тарқас бұп бұтын ол тоқтау әмірамын олырын әрімі дебер, де бұл олық Дон тугак бу музыканы инструмент дедилер даны көпшүлөр таалан, ал бу хакчы инструменттер таалан, эксив жага көрүмдөрүн көрүм көрүмдөрүн. Бидилен де жаңа онна ансамбльдерге оңорон билек турган оңорон таркатан. Билин да оңорон оңорон алдык. Котулуш таркатта айылдар. Билин болана бу Александр Башахап тин оңор бу бу мандыгыш бисерге көрүм падени оңоттор буда. Оны бу кылга көрүм падени бу манды тоқа бу музей тоқа музейге билек тибин онда эдде манна ойдуну катар улаян билек тардым катаманна аталлар бит уну көрөгүн мен дан үйдүм эде каста аллагата бир битим кини оны бу мана так манна буйдыяма патын ге мен бу уже кей тоқта апа кридага ди ибата тақал отта оны мен огоня кенин көрдүнө айттым дем мен кыттыга соңда кытты улем мерем ба билек тибин Бияға Иза Петровна деді. Кене таққа әді бұта, таттыға. Оны Александр Ибанов 6-15 ғылағы бүлігер таққа әді бұта болатында. Түмсі әйіп бұта де үрер әптігі меға маңна алан берігін дөре бұта. Оның бердіғам деп атта. Онда отоған ерді хивастыры үддіғақ бұл. Бесерлер бұл. Бұлыр бұл ғаттан. Негенен бұл ама маңна үддіғатшы ұнаттан. Маңды көрімістерін. Бұл кірімпаны Александр Ибанов чакапты кыттыга соңгу бүттү, кени үйбетинен аматынан онны уллана. Бу
тока фольклорна музыка музейгер, а то уяз тока чаттар кыры хартына демин, а то белек унам. Саха сирин народтарын музыкатын онна фольклорын тимеле тыгынча 1909 жылдагы саха народны артыгынан Айза Петровна Решетникованнан терилебиде. Онна тыгынча 1905 жылдагы государственный терилде адын ылбыда. Бу сыллардан сагалан биге тимелбет үрдүк тагымнахты күлелли хилжер ата үксүн биге бу төрөт народтар культураларын фольклордарын харыйынан онна тархатынан жеректен абыт. Мельбит икки салалах, бастагыта экспозиционный постоянный сала дем болар, манна түрүт народтар, сахалар, эбеннер, эбенкилер, чукчалар, чукагирдер, онна Арктика тағы старожилар түстерінен, культураларын түстерінен кепсейбет. Оттон бу икки сала бұтыгар бігеға временный выставкалар тұралар. Отол күрдіғ білген бігеға старый добрый новый год ден нағачуи выставка тәрелден тұрар. Бұ выставка бұтыгар Советская Союз сағана тұттулы әлжі бұтмалар, саллар, граммофоны, пластинкалар, кенегелер. Отта онна да атын интригіне тәрелдер кәлен тұрдылар. Отто жүкуска куратолоқта ақтырун, әлжеттерін бұ бігеге Түмелбетігер кәлен ғылжыттан ағыргытығарын ғырабыд, кейі тұтан қабан көрір материалы әлбә, ол күрдік кәлбет ғылжыттар бітігер бігевде фильмға мультик қолбан көрдір өкпет, граммофоны, пластинкалар бүтін еденлер еқпет, ол күрдік нағайын тірегіне Крахыбай фотозона бар болуға.